Heimsmeistaramót ungmenna 18 ára og yngri fer fram í bænum Porto Carras á Grikklandi dagana 24. til 27. október. Skákfélag Akureyrar á 2 fulltrúa á þessu heimsmeistaramóti, þá Jón Kristinn Þorgeirsson og Símon Þórhallsson. Báðir eru þeir 16 ára, Símon er í menntaskólanum á Akureyri og Jón Kristinn er í verkmenntaskólanum á Akureyri. Þeir gjörþekkja hvorn annan eðlilega og skákirnar sem þeir hafa teflt í húsnæði Skákfélags Akureyrar í íþróttahöllinni eru margar og stundum er ekkert gefið eftir eins og vera ber þegar skákin er annars vegar. En það er ekki á hverjum degi sem Skákfélag Akureyrar sendir keppendur á heimsmeistaramót og formaðurinn er því stoltur. Já, við erum bara mjög ánægðir með hvað þeim gengur vel og þeir náttúrulega bera hróður okkar víða líka og okkar unglingastarfs. Hvernig er unglingastarfið hjá okkur? Við mættum gjarnan hafa fleiri iðkendur, það verður að segja það eins og en við erum með reglulegar æfingar hér tvisvar í viku fyrir bæði framhaldsflokk og byrjendur og skák er virkilega holl íþrótt fyrir öll ungmenni og alla krakka og þannig að við bjóðum alla velkomna til okkar. En hvers vegna á félagið 2 svona sterka og öfluga unga skákmenn? Já, það er erfitt að vera viss en við höfum, svo ég segi sjálfur frá, lagt töluvert mikla áherslu á þjálfun ungu krakkana hjá okkur og það er teflt mikið, þeir fá mörg tækifæri hérna innan félags og svo hitti svona vel á að við eigum þessa 2 stráka núna sem hafa bara líka mjög mikla hæfileika. Hvernig hafið þið nú æft ykkur fyrir heimsmeistaramótið? Það bara tefla á netinu og skoða skápbækur og svoleiðis. Hvenær fenguð að vita að þið væruð á leiðin á þetta mót? Það er alveg eitthvað síðan, ég manst ekki alveg hvernig það var, en það er frekar langt síðan. Svona. Og þið hafið verið að æfa ykkur síðan þið fréttuð af þessu? Já, ég bara að tefla hérna og eitthvað. En þetta er væntanlega risastert mót og stórt? Já, þetta er alltaf heimsmeistaramót, þannig að já. Hversu margir koma til með að keppa, vitið þið það? Það eru 156 keppendur skráðir í okkar flokki. Hvaðan úr heiminum. Frá mörgum skemmtilegum löndum, svo Kirgistan og Írak og Bandaríkjunum og bara hvaðan úr heiminum. Nánast. En núna svona þegar þið eruð að fara að leggja á stað, er tilhlökkun eða er kvíði? Það er aðalega tilhlökkun sko. Þetta verður mjög gaman. Við erum búin að bíða eftir svo lengi. Bíða eftir að leggja loksins að stað. Ykkar svona æfingar, ég fara þær fram á netinu, eru þið þá að tefla sem sagt við einhverja ykkar svona sem þið þekkið jafnvel úti í heimi? Já, það er alveg bara æfingar hérna, en við teflum bara sjálfur á netinu og við bara einhverja og stundum bara við vini og eitthvað. Hvenær byrjuðu þið nú að tefla? 2008. 2011. Já, þeir hafa náð langt á þessum árum og framtíðin blasir við þeim. Bestu skákmenn heimsins eru yfirleitt mjög ungir eða í kringum 20. Áskell Örn, formaður, segir að aldur bestu skákmanna heimsins hafi lækkað mikið á undanförnum áratugum. En hvað segir formaðurinn framtíð Akureyringanna sem báðir eru 16 ára? Þegar svona unga menn að ræða þá snýst þetta mjög mikið svona úthald og áhuga. En ef þeir halda áfram á sömu braut eins og þeir eru núna og það er svo sem bendir ekki til annars, þá geta það bara náð langt, þeir eru báðir stórmeistarefni strákar. Þú sérð efni í þeim? Alveg klárlega. Hversu mörg elóstig eru þið með og hversu öflugir eru þið? Ég er með 2057 elóstig og er núna næst stigahæstur 16 ára yngri og 50 stigahæstur 20 ára yngri. En þú? Ég er með cirka 2285 eða eitthvað, ég er stigahæstur undir 20. Hvaða vonir gerðu ykkur árangur á mótinu? Ég ætla bara að reyna að vera fyrir ofan þar sem ég byrja og bara reyna að komast yfir 2300 og hækka mig bara. En hvað segir þú? Já, bara aðalega hækkar á stíðum. Maður er ekki tefla titil eins og sem. Bara gera sitt besta og hafa gaman að þessu.